El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como el eco de una campana rota en la Catedral de Toledo: sal de esta casa, Carmen. Eres una vergüenza para Dios y para la familia. Aquella noche de San Fermín, cuando el vino tinto de las fiestas manchegas me soltó la lengua y confesé mi amor por una chica del barrio, el mundo se derrumbó bajo mis pies. 18 años, un corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, y de repente el umbral de mi hogar se convirtió en una frontera infranqueable. Corrí por las calles empedradas de Toledo, el río Tajo rugiendo a mi lado como un testigo mudo de mi exilio. Las luces de las tabernas parpadeaban invitando a la juerga, pero yo solo sentía el peso de la cruz invisible que cargaba, ser lesbiana en una ciudad donde el pasado católico aún susurra juicios en cada esquina. Dormí en portales, mendigué en las plazas donde los turistas admiran la sinagoga del tránsito, y juré que nunca más me arrodillaría ante nadie. Pero el hambre, esa bestia sorda, me obligó a doblegarme años después, a los 25, cuando el invierno de 2025 me encontró acurrucada en un banco del Alcázar, temblando no solo de frío, sino de un vacío que devoraba mi alma. Aquella mañana, el sol apenas despuntaba sobre las murallas árabes cuando una mano callosa me tocó el hombro. «Chica, ¿estás bien? No pareces de las que se rinden fácil». Levanté la vista y allí estaba él, Miguel, un hombre de 50 y tantos, con el rostro surcado por arrugas como las grietas de la mezquita de Córdoba, pero con ojos azules que brillaban con una calidez que no esperaba. Padre soltero de 5 hijos, viudo desde que el cáncer se llevó a su esposa en una de esas ironías crueles de la vida toledana. «Ven a casa», dijo sin más, como si ofreciera un mendrugo de pan en lugar de un salvavidas. No pregunté por qué, solo seguí sus pasos cojeantes por el puente de San Martín, cruzando el Tajo hacia un barrio obrero donde las casas de adobe se apiñaban como ovejas en un corral. La casa de Miguel era un caos vivo, un corral manchego en miniatura, con olor a guiso de cordero y a ropa tendida en el patio. Sus hijos, 4 chicos y una chica, revoloteaban como pájaros enjaulados. Javier, el mayor de 28, mecánico con manos manchadas de grasa, luego los gemelos, Pablo y Diego, de 19, estudiantes de la universidad con sueños de escapar a Madrid, después Andrés, de 16, un rebelde con guitarra que tocaba flamenco en las peñas del barrio, y por último Lucía, la menor, de 22, con una belleza etérea que me dejó sin aliento la primera vez que la vi. Rubia como el trigo de la Mancha, ojos verdes que recordaban los viñedos de Valdepeñas, y una sonrisa tímida que ocultaba tormentas. «Soy la niñera de la familia», bromeó Miguel mientras me instalaba en el cuarto de invitados, un cuchitril con vistas al río. «Pero tú pareces necesitar un hogar más que un sueldo. Quédate, Carmen. Ayuda con los chicos, cocina como en tu casa. Nadie pregunta del pasado aquí». Al principio fue un bálsamo. Toledo, con su laberinto de juderías y conventos, se convirtió en mi refugio precario. Cocinar paella valenciana adaptada con conejo local, escuchar las historias de Miguel sobre su juventud en las ferias de septiembre, donde bailaba jotas con su difunta esposa bajo las estrellas. Los chicos me aceptaron con recelo inicial, Javier me interrogaba sobre mi vida errante, los gemelos me gastaban bromas pícaras, Andrés compartía sus letras de canciones que hablaban de amores imposibles. Pero Lucía era un enigma. Evitaba mis ojos en la mesa del desayuno, pero la pillaba mirándome cuando fregaba los platos, su reflejo en la ventana como un secreto compartido con el Tajo. Una noche de Corpus Christi, cuando las calles se alfombraban de pétalos y el incienso flotaba como niebla, nos encontramos solas en el patio. Yo colgaba la ropa, ella fumaba un cigarrillo a escondidas, un vicio que Miguel ignoraba. «Eres diferente», murmuró exhalando humo que se enredaba en la yedra del muro. «¿Diferente a qué?», respondí, el corazón acelerado como el repique de campanas. «A todos. Como si cargaras un peso que nadie ve». Aquella confesión abrió la grieta. Hablamos hasta el alba, de su madre perdida, de cómo criaba a sus hermanos como una segunda madre, de los rumores en el barrio sobre esa forastera que Miguel había recogido. Y entonces, en un arrebato que olía a jazmín y a vino de la casa, le conté mi verdad: «Soy lesbiana, Lucía. Me echaron por eso. He dormido en la calle, he rogado por un techo. Pero aquí respiro». Sus ojos se nublaron no de juicio, sino de un dolor espejo. «Yo también», susurró y el mundo se detuvo. Lucía, la hija perfecta, la que ayudaba en la misa dominical en la iglesia de Santo Tomé, confesó su propio secreto,
un amor fugaz con una compañera de estudios en la Escuela de Artes de Toledo, truncado por el miedo al escándalo familiar. Nos abrazamos bajo la luna manchega, un roce inocente que encendió chispas en mi pecho. No fue un beso, aún no, pero fue el comienzo de algo que Toledo, con su historia de conversos y herejes, no perdonaría fácilmente. Los días se tiñeron de magia robada. Paseos por el mirador del valle al atardecer, donde el río serpenteaba como un amante celoso, tardes en la biblioteca del Alcázar, fingiendo leer mientras nuestras manos se rozaban bajo la mesa de roble. Lucía me enseñó los rincones ocultos de la ciudad, la cripta de la catedral donde susurrábamos promesas, el puente de Alcántara donde lanzábamos guijarros al agua como ofrendas a los dioses paganos que aún habitaban las leyendas toledanas. Eres mi luz en esta catedral de sombras, me dijo una vez, y yo creí que el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, nos había unido. Pero las grietas en el paraíso siempre se ensanchan. Javier, el hermano mayor, empezó a sospechar. Me pilló una noche saliendo del cuarto de Lucía, donde habíamos compartido un té y risas ahogadas hasta la medianoche. Cuidado, Carmen. Mi hermana es frágil. No la rompas como a ti te rompieron. Su advertencia era un velo sobre la verdad, él sabía o intuía, y el peso de la tradición familiar, esa devoción católica que Miguel predicaba en las cenas, recordando las procesiones de Viernes Santo, lo carcomía. Miguel, bendito sea, permanecía ciego, ocupado en su taller de carpintería restaurando crucifijos antiguos para las iglesias del casco viejo. El primer conflicto estalló en una cena familiar durante las fiestas de la Virgen del Sagrario. El vino fluía como el Tajo en crecida, y Andrés, con su guitarra, entonó una saeta flamenca que hablaba de amores prohibidos. Lucía y yo intercambiamos una mirada que duró demasiado, y Pablo, el gemelo bromista, soltó: ¿Qué pasa, hermanita? ¿Carmen te ha contado sus aventuras de callejera? La mesa se heló. Yo me levanté el plato de migas manchegas temblando en mis manos. No soy una callejera. Soy una mujer que ama a quien quiere amar. ¿Es eso un crimen en esta ciudad de tolerancia fingida? Miguel me miró confundido, pero Javier explotó: Basta. Esta casa no es un refugio para desviadas. Papá, ¿qué demonios haces trayendo a esta? Esta. La palabra no salió, pero su veneno sí. Lucía se interpuso, pálida como un sudario: Déjala en paz. Carmen es familia ahora. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el llanto de Diego, el gemelo sensible, que murmuró: Somos todos rotos, ¿no? Mamá nos dejó así. Aquella noche Miguel me llamó al patio. Fumaba su pipa de cerámica toledana, el humo danzando como fantasmas. Hija, porque eso eres ahora, esta familia ha sangrado lo suficiente. Si tu verdad duele, guárdala. Por Lucía. Por todos. Asentí, pero en mi interior, la semilla de la rebelión germinaba. ¿Cuánto tiempo más podíamos fingir en una ciudad donde las paredes de las casas antiguas guardan secretos de inquisidores? Los meses siguientes fueron un baile en la cuerda floja, un fandango sobre el abismo del Tajo. Lucía y yo nos amábamos en susurros, notas escondidas en los libros de la biblioteca municipal, roces en la cocina mientras preparábamos el cocido madrileño que Miguel adoraba, besos robados en el callejón detrás de la sinagoga, donde las estrellas de David grabadas en piedra nos recordaban que el amor, como la fe, ha sido perseguido en estas calles. Ella era mi refugio, mi Virgen de las Nieves en medio de la sequía emocional, yo su guerrera errante, la que le prometía un futuro lejos de las campanas que tañían juicios. Pero los secretos en Toledo no duran. La ciudad, con su alma de tres culturas entretejidas, cristiana, judía, mora, tiene ojos en cada arco y oídos en cada fuente. Una tarde de octubre, cuando las hojas de los plátanos en la plaza de Zocodover caían como confeti melancólico, el rumor llegó a oídos de la vecina chismosa, doña Rosa, viuda de un sacristán que coleccionaba rosarios. Esa Carmen, la que Miguel recogió como a un gato callejero, está corrompiendo a la pobre Lucía. Les vi besarse cerca del río. El veneno se extendió como el humo de las hogueras de San Juan, primero en las parroquias, luego en el mercado de las verduras, donde las mujeres cuchicheaban mientras pelaban patatas para el pisto manchego. Javier fue el primero en confrontarme. Me esperó en el taller de su padre, entre sierras y maderas olorosas a pino de gredos. Sal de aquí, Carmen. Antes de que destruyas todo.
Su voz era un trueno bajo, pero sus ojos, esos ojos azules heredados de Miguel, traicionaban el conflicto. Él, que había visto a su madre marchitarse en una cama de hospital del hospital de Tavera, sabía lo que era perder. Lucía te quiere, lo sé. Pero, ¿y papá? ¿Y los chicos? Somos una familia católica, por Dios. Esto no es Madrid con sus desfiles del orgullo, esto es Toledo, donde la Virgen te mira desde cada balcón. Le supliqué, el amor no corrompe, Javier. Sana. Pero él se giró golpeando la mesa con un puño que astilló la madera. Vete. O lo haré yo quien te eche. El miedo se instaló como la niebla del Tajo en invierno. Lucía, al enterarse, lloró en mis brazos esa noche, acurrucada en mi cama mientras los hermanos roncaban al otro lado del pasillo. No puedo perderte, Carmen. Eres lo único real en esta vida de fingimientos. Le conté entonces mi pasado más oscuro, los años de rechazo, las noches en albergues donde las monjas me daban sopa pero me miraban con piedad pecadora, el intento fallido de suicidio en el puente de San Martín, cuando el agua negra parecía más acogedora que el rechazo familiar. Mi madre me llamó demonio. Mi padre ni siquiera se despidió. Pero tú. Tú me has dado alas. Nos besamos por primera vez de verdad allí, un beso salado de lágrimas y jazmín, puro como el agua bendita, profundo como el río que nos separaba del mundo. Sin embargo, la traición vino de donde menos lo esperábamos, de Andrés, el pequeño rebelde con guitarra. Él que parecía nuestro aliado, el que cantaba baladas de Lorca sobre amores gitanos prohibidos, había estado escuchando a escondidas. En un arrebato de celos porque, confesó después, me envidiaba por robarle a Lucía, su confidente, le contó todo a Miguel. No por maldad pura sino por un pánico infantil ante el cambio, papá, Carmen y Lucía. Ellas se quieren como hombres y mujeres, pero no. Es pecado. Miguel, ese hombre de fe sencilla como el pan de Cea, se derrumbó. Lo encontré en la cocina al amanecer, la cabeza entre las manos, un rosario de cuentas de nácar, regalo de su esposa, enrollado en los dedos. ¿Es verdad, hija?, me preguntó, la voz quebrada como una saeta mal cantada. No pude mentir. Sí, Miguel. Amo a Lucía. Como ella me ama a mí. No es pecado, es vida. Sus ojos se llenaron de un dolor ancestral, el mismo que cargan los padres en las procesiones de la Macarena, flagelándose por pecados ajenos. Esta casa la construí para mis hijos, para darles lo que yo perdí. Pero el Señor no perdona desviaciones. Me rogó que me fuera, no con ira, sino con una tristeza que me partió el alma. Vete antes de que el barrio nos queme vivos con sus lenguas. Lucía, al despertar, nos encontró así, padre e hija adoptiva, unidos en el duelo. Gritó su voz un lamento fúnebre: no te irás, Carmen. Esta es tu casa también. Pero Miguel, con la autoridad de un patriarca manchego, decretó: mañana. Al alba. La noche fue un torbellino de emociones. Los gemelos, al saberlo, se dividieron. Pablo me abrazó, murmurando suerte, hermana. Diego lloró, temiendo el fin de la familia. Javier guardó silencio, su traición implícita en la mirada esquiva. Andrés, arrepentido, me dio su guitarra: toca por las dos, Carmen. Y perdóname. Lucía y yo huimos al patio, bajo la lluvia que azotaba los geranios en macetas. No te dejaré ir, juró, y en ese momento de desesperación, planeamos lo impensable: escapar juntas a Barcelona, donde el mar Mediterráneo lava pecados y el orgullo es un carnaval eterno. Pero el destino, cruel como un toro en la plaza de la Vendimia, intervino. Al amanecer, mientras empaquetaba mi mochila raída, con el libro de poemas de Gloria Fuertes que Lucía me regaló, y una foto de la familia en las fiestas del Corpus, un golpe en la puerta anunció el caos. Era doña Rosa y un grupo de vecinos, armados con crucifijos y rosarios, gritando herejía. Fuera la sodomita. Alguien, quizá Javier, en un acto de pánico protector, los había alertado. Miguel intentó calmarlos, pero la turba, inflamada por el fervor religioso de un sábado de misa, irrumpió. En el forcejeo Lucía se interpuso, recibiendo un empujón que la lanzó contra la mesa de la cocina. Cayó el brazo torcido en un ángulo imposible, y el grito que soltó fue el más desgarrador que he oído, un aullido que mezclaba dolor físico y el de un corazón partido. La ambulancia llegó entre sirenas y rezos, y el hospital de Toledo,
ese laberinto de pasillos fríos como las criptas de la catedral, se convirtió en nuestro calvario. Mientras los médicos entablillaban el brazo de Lucía, Miguel y yo esperábamos en la sala, separados por un abismo de silencio. La he fallado, murmuró él finalmente. Como fallé a su madre. Le tomé la mano, la primera vez que lo hacía así, como hija a padre. No, Miguel. El fracaso es del mundo que nos juzga. No tuyo. En ese instante algo se rompió en él, lágrimas, gruesas como el aceite de oliva virgen de la Mancha, rodaron por sus mejillas. Quédate, Carmen. Por ella. Enseñémosles que el amor de Dios no excluye. Pero el alto trullo, ese clímax que Toledo reserva para sus hijos pródigos, aún no había llegado. Mientras Lucía dormía bajo sedantes, un secreto enterrado emergió como el Tajo en riada. Javier, en un arrebato de culpa, confesó: él había sido el amante de la compañera de estudios de Lucía años atrás, un triángulo que ella rompió por vergüenza familiar. La odio por elegirme a mí, un hombre normal, y no a ella, admitió, y en sus palabras el odio se volvió autodesprecio. La revelación fue un puñal, no solo traición, sino un entendimiento profundo de que el rechazo que yo había sufrido era el mismo veneno que envenenaba a todos nosotros. La recuperación de Lucía fue un lento renacer, como la primavera que tiñe de verde los viñedos de los montes de Toledo después de un invierno áspero. Pasamos semanas en una tregua frágil. Yo dormía en el sofá del salón, vigilando su sueño agitado, mientras Miguel cocinaba sopas de ajo para fortalecerla, sus manos temblorosas removiendo el caldo como si espiase pecados. Los hermanos uno a uno se acercaron, Pablo trajo flores del mercado, Diego dibujos infantiles de la familia unida, Andrés compuso una balada titulada Río de secretos que tocaba en voz baja para ella. Javier, el más herido, esperó hasta el final. Una noche me encontró en el patio y se arrodilló, sí, arrodilló, ante mí. Perdóname, Carmen. Mi traición fue miedo. Miedo a ser el villano en mi propia historia. Lo abracé y en ese gesto el perdón fluyó como el vino en una boda manchega, amargo al principio, dulce al final. Pero el verdadero clímax, ese giro que me dejó sin aliento y con el alma en vilo, llegó en la víspera de Todos los Santos. Toledo se vestía de negro y oro con velas en las tumbas del cementerio del Panteón y el aroma a castañas asadas flotando en el aire húmedo. Lucía, ya sin cabestrillo, me llevó a la iglesia de San Román, donde los visigodos tallaron su historia en piedra visigoda. Aquí enterraron a mi abuela, dijo señalando una lápida musgosa. Ella era como nosotras, amó a una mujer en los años de Franco, cuando el amor era traición al régimen. Se suicidó para no manchar el honor familiar. El secreto guardado por generaciones, salió como un exorcismo, Miguel lo sabía, y por eso me había acogido. Vi en ti su sombra, Carmen. Una luchadora. Quería redimir el pasado que no pude salvar. La revelación me golpeó como un rayo en la torre de la catedral. PHNN surgió primero, ¿por qué no lo dijo? ¿Por qué dejar que sufriéramos en silencio como mártires en una procesión sin fin? Grité las palabras rebotando en las bóvedas romanas, nos has usado como fantasmas para tu culpa. Lucía sufrió por un secreto que tú cargabas. Ella, mi Lucía, se interpuso su mano en mi mejilla, no amor. Él nos salvó. A las dos. Miguel apareció entonces, como un peregrino en el camino de Santiago, con una carta amarillenta en la mano, las palabras de la abuela, un testamento de amor prohibido. Leedlo. Y decidid si este refugio vale la pena. Las líneas escritas con pluma temblorosa hablaban de un amor puro, de noches robadas en los olivares, de un hijo, Miguel, concebido en matrimonio de conveniencia para tapar la verdad. No renuncies al corazón, hija mía. Aunque Toledo te la pide, el Tajo te absolverá. Lloramos los tres allí, en el polvo de siglos, un trío unido por hilos de dolor y resiliencia. La comprensión llegó como la aurora sobre el valle. El rechazo no era nuestro, sino un legado de miedos ajenos. Decidimos quedarnos no por sumisión, sino por conquista. Construiremos un nuevo hogar, declaré, donde el amor sea la única fe. Los meses siguientes tejieron la redención. Confrontamos al barrio en una asamblea improvisada en la plaza de la Magdalena. Miguel, de pie como un torero ante la plaza, proclamó: mi hija Lucía ama a Carmen. Y yo las amo a ambas. ¿Quién sois vosotros para juzgar lo que Dios ha unido?
Doña Rosa y su séquito se marchitaron bajo la luz cruda del mediodía, y aunque los murmullos persistieron, Toledo no olvida fácil, el silencio del juicio se rompió. Javier encontró paz en terapia, confesando su propia confusión sexual. Los gemelos organizaron un club de lectura sobre autoras lesbianas como Carmen Laforet. Andrés grabó su canción, que se viralizó en las peñas flamencas. Lucía y yo, libres al fin, caminamos de la mano por el puente de Alcántara, el sol poniente tiñendo el Tajo de sangre y oro. Eres mi Toledo, le dije, mi ciudad eterna. Ella sonrió esa sonrisa que ilumina más que las luces de la feria del vino. Y tú mi río, Carmen. Fluyes, me llevas, me salvas. Nuestro amor, ya no secreto, floreció en gestos cotidianos, cenas donde compartíamos marcipan toledano, paseos en bicicleta por los senderos del circo romano, planes para un futuro donde criáramos hijos adoptados, quizá, en una casa con patio lleno de geranios. No todo fue rosa. Hubo recaídas, noches en que el fantasma de mi madre me visitaba en sueños, o cuando un cura en la misa de Navidad nos miró con desdén. Pero Miguel, nuestro ancla, nos enseñó la humanística esencia del amor. En esta tierra de santos y pecadores, lo que cuenta es la compasión. Murió un año después, en primavera, rodeado de nosotros, con una sonrisa que decía: he redimido mi deuda. Su funeral en la catedral fue un tributo, no de luto solo, sino de celebración, con saetas cantadas por Andrés y flores lanzadas al Tajo por Lucía y yo. Hoy a los 26 miro el río desde nuestra ventana, la misma casa, ahora nuestra, y siento gratitud por el rechazo que me trajo aquí. Toledo, con sus murallas cicatrizadas, me enseñó que el amor lesbiano no es herejía, sino himno humano. PHNN por los años perdidos se disuelve en empatía por quienes aún sufren en silencio. Y en los brazos de Lucía encuentro no solo pasión, sino paz, un final humanista, donde la familia se redefine no por sangre, sino por elecciones valientes.